si na lên sự dia rag lư lơn wa long thrak tan sa yo áo ba pe sum the se chút kya lên tem la ka nga sam du kha rag thu wang ma phe sa yam naw thamai he thrak cha mai wang ni sa pho tu ga do kha nga sangi nangi ni tanan ta ni yu la dum no na ngao chum ngwa na ơn phing cái yin rang le cái yin nang am yin rang le cái yin ni cha na kam sa mai ma dia khoi amma nang am tâm kham sum dia pi len ji la kya me le ta ya we supportan ma len ka la chai nong ta le thu tao dum kham lo sum ma ro ya li wa yo an tam ke tra miu yo cha wo yam ple lu lum ga chu to ma ra ke nai mai khui si na lên sự dia rag lư lơn wa long thrak tan sa yo áo ba pe sum the se chút kya lên tem la ka nga sam du kha rag thu wang ma phe sa yam naw thamai he thrak cha mai sa pho tu ga do kha nga sangi nangi ni tanan ta ni yu la dum no na ngao chum ngwa na ơn phing cái yin rang le cái yin nang am yin rang le cái yin ni cha na kam sa mai ma dia khoi amma nang am tâm kham sum dia pik len ji la kya me le ta ya we supportan ma len ka la chai nong ta le thu tao dum kham lo sum ma wo ya li wa yo an tam he tra miu yo cha wo yam ple lum lum ga chu to ma ra ke nai mai khui con ra ta khung ga nang am tâm kham sum dia pik len thi la kya me le ta ya we supportan ma len ka la chai nong ta le thu tao dum kham lo sum ma ro ya li wa yo an tam he tra miu yo cha wo yam ple lu lum ga chu to ma ra ke nai mai khui